Assalamualaikum dan selamat kembali ke Elektronika. Hari ini kita berada di Bay 13 in Sepang dan kita nak melayan Jayco J8 ni, nak bawa dia masuk off-road. So Jayco J8 ni pada saya is a very unlikely off-roader. Tapi realitinya untuk kumpulan Cherry dia dah buat keputusan bahawa kereta ni mesti ada some serious off-road credentials. Don't ask me why, but it does have that. Antara ciri unik off-road capability yang ada pada Jayco J8 ni, dia ada active torque vectoring. So untuk menghasilkan active torque vectoring ni, dia ada dua komponen utama. Yang pertamanya, dia ada satu transfer gearbox dekat depan untuk menghantar kuasa ke roda belakang. Dan di bahagian belakang tu ada satu differential yang sangat fancy yang ada electronically control clutch untuk kiri dan kanan. Jadi maksudnya dengan ada sistem ni, kereta ni dia boleh hantar semua power kepada satu roda sahaja. And that is a really useful punya feature, sangat berguna apabila you off-road. Sebab kadang-kadang bila kita off-road, bila jalan licin, kadang-kadang hanya ada satu roda sahaja yang ada decent grip untuk menyelamatkan kita daripada keadaan-keadaan licin dan yang kita tersangkut. So hari ni dia orang dah design satu off-road track yang kita akan boleh lalui. Dan off-road track tu ada beberapa komponen utama lah. Yang pertama sekali kita akan melakukan rock crawling, di mana dia letak batu-batu besar dan kita akan lalu ke atas tu, permukaan yang tidak rata. Kemudian side slope 45 degrees. Yang ni biasalah nak tengok kereta tu tayar terangkat dan dia boleh lalu tanpa terbalik lah. Yang ketiganya ialah lock path, iaitu dia letak macam konkrit punya bar yang kita lalu atas tu. Kemudian panjat bukit yang curam. Kemudian turun bukit yang curam untuk menguji hill descent control. Dan yang last sekali, bukan last sekali, dan kemudian ada elephant's foot ataupun chassis twister. Ini untuk nak tunjukkan capability yang tadi sistem saya cakap tu lah, yang boleh hantar tayar roda torque kepada satu roda saja. Dan yang akhir sekali ialah water fording. Kali ni water fording dalam dia lebih kurang dalam 420mm kalau tak silap saya. Okey, sekarang kita dekat Bay 13 lagi sekali untuk J8. Wow, tu dia buat high lagi. Allahu Akbar. Okey, jom. Kiri kanan. Okey, so kita dekat Bay 13 dah dengan J8 ni. Of course, J8 ni dia orang punya cerita ialah first class off-road. So, first class yang dah masa launching tu tunjuk kononnya fancy lah kan dengan dia punya premium food whatever. So, sekarang ni nak tunjuk the off-road component of that first class off-road. And dia yang bawa kita ke Bay 13 ni, the usual test akan ada. Yang ni mula-mula ni tekan kanan, kita akan pergi ke rock crawl tu. Oh, okay. So ini memang first one dah memang terus ke dia punya sequence dia lah rock crawl, Yes, rock crawl, side slope, lock run, and then hill climb, hill climb, hill descent, lepas tu elephant step, dan water wading. So semua tu ini apa ni? Macam ada air kat sini tak? Ni dia dah baru letak. Ada sedikit laluan air ni. Ni untuk apa? Tak, ini masa untuk dia orang buat event yang lepas. Oh, cuci tayar ke apa? Dia juga dia untuk dia ada splash macam adventure sikit. Okay. So the thing is that kalau kau tengok kereta ni, aku rasa kalau dah beli pun I don't think you will take it off road lah. Ni memang bukannya dengan belakang kau tengok dengan seat captain's chair tu, ini sebenarnya untuk atas jalan lah. Tapi ceritanya dia ada some really fancy off-road punya sistem yang dia ambil daripada dia punya British partner. Cerita sikit, little bit of background. Cherry ni mula dengan sebagai orang panggil apa? Contract manufacturer untuk Land Rover, okay? Now kita dalam eco mode. Okay. Dia ada toggle button kat sini untuk kita tukar kepada mode yang lain, normal, sport, snow, mud, sand, and now kita pergi ke off-road. Okay, off-road. So dia tak ada macam rock crawling punya mode ke apa tak? So kita just off-road je lah. Off-road saja. And then satu, tapi dia so dalam vehicle setting ni, okay, this is kadang-kadang dia punya AVM ni
dia akan duduk top of yang lain-lain. Because I nak tunjuk satu benda, because they have this one no, bang, quick control. So this is what the 4-wheel drive energy flow yang dia kata top vectoring tu. Okay. So kat sini dia akan tunjuk where dia transfer Okay. dia tu. But problem is that dia ni duduk di bawah. Kalau dia punya video keluar, then dia akan video tu duduk kat atas. Okay. Macam tu. Alright. So, Alright. Let's go. okay. So sekarang boleh nampak dia tengah tunjuk ni power to all four sebab kita masuk off-road punya mode kan Yes. So bila off-road dia punya default dia kira all-wheel drive lah. Dan the rock crawl ni actually this is mild rock crawling but still rock crawling lah. Kalau rock crawling betul-betul tu the surface differences tu besar sikit, but the boulders are a lot bigger than this, but still you akan dapat a sense of what it means to go rock crawling. Dan rock crawling ni satu je benda cerita dia, sebab dia batu. So you takut apa tahu? You takut langgar sump ke gearbox ke. So you have to go really slowly. So in this one, I'm guessing if I just manage to get it going, this will, oh I hate this. Okay, so it will go. Kalau dia ada low range tu yang paling sedap sekali, sebab bila ada low range, you just lepas on idle and there's enough torque for it to pull itself. But now you just keep it like really low lah, maybe around 1000 plus sikit RPM, just slightly above idle, just to give it enough torque to drive it through. So okay, so that rock crawl tunjuk kata decent drive and decent ground clearance. And this side slope ni memang nampak lebih dramatic daripada apa yang sebetul-betulnya. Kalau kereta tu dia punya center of gravity tu lower than the half point, dia tak terbalik lah. Tak logik dia boleh terbalik kan. Tapi it looks like it could terbalik. So this one ada potential tayar terangkat ni, rasanya tayar terangkat tu. And bila tayar terangkat, sebab kereta ni ada fancy rear diff dengan some kind of electronic clutching yang boleh hantar torque to just one tire, then you have no real problem lah. So that's where saya cakap tadi, dia orang start sebagai contract manufacturer untuk Land Rover, then become collaborator, and in the end dia orang jadi macam teknologi partner jugalah dengan Land Rover. And this is, dia kata, among the last things yang teknologi yang dia orang dapat daripada Land Rover ialah that fancy all-wheel drive system yang membolehkan kereta ni ada dynamic torque vectoring. So this is the log run. Log run ni dia just basically kalau dalam off-road tu, I guess kalau jalan tu teruk sangat, dia orang letak kayu balak lah kot kan, untuk just cover the whole road. Tapi yang ni is concrete punya piling tu. So we just cross over. And now to the next one. Ni ada sikit ruang untuk kita suspension is nice, even though jalan uneven. It's absorbing the bumps nicely. Because kereta ni ada continuous damper control, so that's another plus point untuk this car lah. So just to be sure, kalau you tengok kereta ni, you kata pasal nampak dalam dia macam C9, memang dia share. Okay. Alright. So this one, you still have this HDC. Okay. So, So the auto hold, tapi ni I prefer not to use the auto hold sebab nanti abang kena tekan lebih. okay, faham. Okay, so hill descent control is another Land Rover invention. Sekarang semua orang ada. But HDC ni memang a Land Rover punya invention, di mana dia bantu kita lah turun bukit. Nampak turun bukit ni macam cerita senang, tapi kalau off-road, betul-betul kan off-road dia mencabar juga. So yang ni sekarang nak memanjat ni, memang bila you panjat bukit ni, you akan nampak langit je. This is the thing where you tak akan experience in normal life lah. So saya suka letak pelan-pelan macam ni, because it's more challenging for the system to climb it slowly. Tengok macam mana, so tak ada slippage, tak ada apa, that's fine. So now kita dah on top, and again you tak nampak mana jalan you nak lalu, you just gonna have to trust it. So it's on HDC now, I let go, and it's holding the speed below 15 tapi peaking at 12, so that's fine. That's HDC lah.
Now ini chassis bender ataupun sekarang dia panggil elephant steps, but basically it's a chassis twister lah. You nak force the ground or the car to go over grounds yang so uneven that memang akan ada tayar terangkat. So in this drive, theoretically we should have 2 tayar terangkat. In which case kalau kereta tu punya all-wheel drive system tak bagus, dia akan spin aja tayar tu, and then you will have problems lah. So yang ini, so they should be hanging in a bit. Okay. You can feel they're doing all sorts of fancy thing with the clutch. Okay, try bagi dia bergantung. Nope, no problem at all. Selalunya bila you biar slow kat situ dia akan ada masalah untuk lesser drive system. Ini kita memang nampak berlaku bila dia tak boleh nak detect the wheel slip properly. Okay, now this is the fun part. Well, nampak dramatic lah. This is the most dramatic looking thing because water crossing kan. So water crossing ni, dia ramai orang ngeri dengan water crossing ni, tapi untuk kereta sebenarnya most cars is dia orang dah buat testing untuk 500mm, and untuk SUV typically between 7 to 800mm. There shouldn't be any real problem. The trick to water crossing kalau you bawa kereta manual is duduk kat gear rendah and just hold steady around 2500 RPM, you know. So you're crossing the river or the water tu not more than like 15 km per hour. You tak nak laju-laju sebab nanti air masuk dalam engine bay yang bergolak. So that's the real trick lah. So yang ni, you just let it go slowly and you just let the engine do its work at idle. No need for any kind of throttle at all. Just biarkan dia go slowly. Macam saya cakap tadi, kalau you beli kereta ni, saya rasa tak masuk lah tempat-tempat macam ni kan. You nampak tu, you memang tak buat lah. Okay, so now manjat sikit atas ni, nak dilepas. Ni nampak berkuap tu, means air dah ada masuk dalam engine bay sikit, kena dekat komponen panas-panas tu. Steam is coming up from underneath the bonnet. Okay, so that's one round of the circuit. Dari segi reka bentuk lah, sebelum kita masuk kita tengok reka bentuk kereta ni dulu, dan saya rasa tak tahulah kenapa ramai orang kata nampak macam Range Rover Vela, especially di bahagian ni lah, ini semua kata orang nampak macam Range Rover Vela. Mungkin lampu dengan combo black roof ni nampak macam Vela, and everybody seems to think that this car has roots in Range Rover. Aku rasa teknologi, yes, a lot of teknologi dia ambil ataupun gunakan teknologi yang Range Rover ataupun Land Rover kongsi dengan diorang. But I don't see it as a Range Rover at all, sebab aku rasa ini lebih nampak macam urban SUV. I know the Vela is an urban SUV, but this one looks softer and aku rasa not as butch as any Land Rover. But that's me, and I don't think it's a bad thing because kereta ni memang aku rasa design untuk bandar pun. So kalau kita tengok dari depan, saya rasa dah kenal lah rupa Jayco ni dengan lampu slim and this grill. Except yang ini dia tak ada lampu stack kat bawah. Yang kat tepi ni semua ada lubang angin untuk produce curtain kat roda untuk menghasilkan better airflow. Bawah ni ada interesting feature sikit dia main untuk menghasilkan under breather. And overall this car memang looks like it's not supposed to be going off-road. Ni memang nampak macam highway cruiser. But yet they claim dia boleh pergi off-road. So kalau kita tengok dari segi dia punya surface play, dia orang adalah buat all these little creases and nak menghasilkan a bit of a muscular tone. Ni yang ini, this convex concave play and another feature line kat bawah tu. And dekat wheel arch ni dia ada this one, dia panggil pada saya lah, ini untuk memperkuatkan wheel arch tu bagi nampak dia besar. This is just the typical tips and tricks yang dia orang gunakan untuk menghasilkan SUV, tapi instead of menggunakan plastik warna hitam, this is body coloured plastik. Dan kat bahagian atas tak ada chrome, semua kemasan tingkap ni menggunakan berwarna hitam. So kalau you nampak Jayco J8 yang bumbung hitam ataupun two-tone, maksudnya dia 4-wheel drive. Kalau dia same colour, itu 2-wheel drive. Daripada belakang kalau kita tengok detailing rapat, ada this very 3D punya feature dekat dalam lampu dia. And there's a neat roof spoiler. Belakang ni quite big flat surfaces. And there's Jayco punya nama in chrome and also in 3D.
and they're just badging lah 4-wheel drive. And of course this is a premium SUV, mestilah ada power tailgate, dan you akan perasan dia ada this third row of seats. Ini menunjukkan satu lagi perbezaan antara 2-wheel drive dengan all-wheel drive. Yang 2-wheel drive dia ada 5 seat, yang all-wheel drive dia ada third row 2. Akan you masuk dalam, kita tunjuk apa yang special tentang dia punya interior. So untuk turunkan seat belakang ni dia ada that lever, tuas tu you angkat tolak, dan nak tarik balik dia ada this lah. Boleh tarik lah. Dan bila you dah turunkan, you akan ada flat floor, dan dekat bawah ni ada sedikit ruang, tapi you tak boleh guna sangat pun sebab dia letak this foam punya container, mana dia letak dia punya jack dan sebagainya. Dan kat sebelah sini ada subwoofer. Kereta ni ada fancy sound system. But what is nice is that kereta ni ada flat floor lah, tak ada load lip. And it's nice that they put this cover kat sini. It's nampak a bit more clean and premium. And ada 12 volt punya outlet di sini. So it's interesting, dekat belakang ni atas boot ni ada speaker 2 untuk untuk barisan yang ketiga. Okay, the back is quite clean. Ada some simple parallel lines yang dia gunakan, and a little bit of metal trim kat sini, metal colored trim untuk just give it a little bit of highlight. Ada sikit lagi metal colored trim kat bawah ni yang surround this fake exhaust lah. This is clearly a fake exhaust tu kat bawah. And there is a body colored trim kat bahagian bawah dekat diffuser. Neat and unobtrusive. Let's go inside. This is where this car is unique sikit lah daripada the two-wheel drive version. Bila you masuk dalam, you akan dapati dia punya interior ni nampak macam pernah tengok sebelum ni. Dan kenapa you rasa macam pernah tengok? Sebab interior dia kongsi dengan Omoda C9. The fact that dia kongsi interior dengan Omoda C9 is actually a good thing, sebab Omoda C9 punya interior memang rasa premium. So you tengok dekat atas ni is soft touch material, nampak macam velour, and dekat sini ada this wood effect and this very nice rose gold ke apa punya colored trim ni. And masih lagi ni soft touch material sampai ke bawah ni. Hanya dekat sini baru ada hard plastik. Dekat center console pun sama, masih lagi ada this wood trim kind of, and all feels very solid and beautifully finished. Everything yang you sentuh, termasuk this handrest untuk you main dengan this mode button, semuanya soft material. In fact dekat sini kalau you tengok, ada trim yang berjahit-jahit, ada pattern, and they really make an effort to make this car feel premium, and this is what you get in the J8 as well. So sama juga macam the C9, you get a very nice fancy kind of seats dengan this all stitching perforated leather dekat tengah-tengah. And this perforated leather ni digunakan sebab bukan saja untuk nampak cantik dan mahal, sebab digunakan ventilated seats. So you ada seat ventilation dekat sini, di mana you boleh kawal, you boleh tengok dekat screen ni, dia ada heated and ventilated seats, so you boleh pilih. And that usually is a very good thing dekat Malaysia yang panas ni, menjadikan body you cepat rasa sejuk walaupun bila hari panas. Seat ventilation dengan seat heating ni is a new strategy yang banyak kereta elektrik dah belajar gunakan untuk mengurangkan penggunaan tenaga untuk heater dengan aircon. So this is a really good thing that dia start pasang kat sini. So yang antara ciri unik dalam kereta ni lah, saya rasa ini mungkin antara SUV yang pertama yang ada 4 massage seat. So kalau you tengok sekarang, saya boleh call up massage function, dan massage function ni untuk nampak second row right, second row left, passenger driver. Semua 4 seat depan ni, first and second row ada massage function. And you tengok dia punya massage seat ni adalah bukan massage seat yang biasa, sebab ada 5 different mode and you boleh pilih kekuatan dia. Ini wave, ini cat paw tu dia macam ni, quite nice. And then kita bagi high lah, bagi nak rasa betul-betul. And then cross, and then relief, and then jump. So I tak dapat rasa lagi, but these are the features yang ada. Dan yang menariknya, you sebagai driver atau you sebagai orang depan boleh tolong hidupkan. Let's say you kena nak bos duduk kat belakang kan, dia kata second row left, bos kata tolong hidupkan massage, you boleh pilihkan massage. Tapi bila dah hidupkan massage tu, dan you boleh pilih pula mode apa dia nak, kuat tidak. And I say that is the reason why benda yang ni ada, sebab ada beberapa quirk kereta ni. Antara quirknya ialah kereta ni seat depan dia tak ada memory function. So peliknya seat depan ada pula this ottoman
yang boleh angkat untuk sokong you punya betis. I don't understand kenapa seat depan ada tapi seat belakang tak ada. Kenapa seat depan tak ada memory, seat belakang ada memory. This is just some of the quirks of this car. But it is fully featured. Macam-macam feature ada. In fact, dia punya door handle pun tak ada, dia pakai butang aja kat sini. But I think there's a manual release somewhere kot. Tak, ini apa ni? So this is the manual release untuk the door. Kalau you kata yang ni rosak, you boleh pakai ni lah sebagai manual release. So untuk driver, fancy schmancy, you ada power adjustment untuk you punya steering for rake and reach. So this is really nice. And kalau you tengok dia punya ergonomics, there is no real problem. Kita boleh capai semua access lah. Cuma kereta ni tak ada butang banyak. Butang mostly dekat dalam ni. Dan dekat luar ni hanya ada beberapa shortcut untuk seat, ventilation. But everything else dekat dalam ni lah, so you kena belajar and figure out how to use all the features. Kat ni banyak features yang you boleh adjust, tapi sekarang kita nak cerita tentang driver je lah. So driver, kereta ni of course ada adaptive cruise control, sebelah kiri adaptive cruise control, sebelah kanan untuk entertainment system, ada driver monitoring, so ada infrared camera dekat sini, gear lever dekat sini pakai column, and this is lampu and wiper semua dekat satu stok saja. Very complicated, ada dua roller function dekat sini. And kereta ni juga datang dengan head-up display. Kita tak dapat lagi peluang nak bawa, so kita tak tahu apa yang fully dia boleh tunjuk dekat situ, but typically dia akan tunjuk the adaptive cruise control punya features, and kalau nasib kita baik dia akan ada tunjuk map lah. The meter cluster ni kita dah kenal, Jayco memang pakai macam ni, all digital, this white tone dia bagi, and two digital dials, and you boleh ubahlah, pilih beberapa mode lagi yang you nak. Okay, let's go duduk seat belakang pula. The best seat in the house. Because this is the best seat in the house, and of course best seat in the house, dia ada boss button. You boleh tolak kursi ni ke depan sampai habis, dan you boleh dan tegakkan ni lah sampai maksimum. And kalau you tak ada the third row of passengers, then you boleh tolak seat ni ke belakang habis, which is this. And then of course you can lean back lah as far as you want to lean back. So ini dia punya kedudukan yang memang cantik lah, kan? So kat sini macam saya cakap tadi ada memory function. So dia ada massage function kat sebelah sini, tapi bila you tekan, you akan dapat on off aja massage function tu. Dan you tak boleh pilih, tapi I tak tahu macam mana you nak pilih, kecuali kalau you tengok dekat depan. So I guess that's why you ada butang ataupun screen controller untuk the different massage function for all the 4 seats. Sebab kat situ je yang you boleh betul-betul pilih dan nampak dengan jelas. So dekat belakang ni ada aircon vent, dua, in the same style kat aircon vent depan tu. Dan juga you boleh control speed dekat sini. And I think you boleh control, I don't know what this is, some kind of maybe ionization punya function. And these are the seat warmers. So kat atas ni ada panoramic sunroof yang boleh buka. Dia bukan panoramic roof, dia panoramic sunroof, maksudnya boleh buka. Dan of course untuk orang belakang dia bagi this nice little curtain. And there are some nice finishes. You ada this laser cut punya grill untuk speakers, and ada armrest kiri dan kanan, individual armrest because these are captain's chairs. Ada hook dekat sini, dan ada lagi aircon vent dekat sebelah sini. So untuk orang barisan kedua ni memang betul-betul mewah. You boleh dapat aircon vent daripada kiri dan kanan. And of course the seat itself, kalau you tengok, the design is also the same, almost similar to yang depan punya. Very big and fluffy punya headrest. And it's a nice seating lah, dia besar. Okay, kalau ada benda yang memang saya rasa kena serius relook, is dia punya Isofix mount. Susah nak masuk, susah nak dapat. Dia punya Isofix mount dia tersorok sikit, and you kena kelebek sikit nak tarik dia keluar. So this is something that they should look at. I'm not gonna bother to show you the third row punya space, tapi cukuplah kalau you boleh tengok kat sini. Tak ada aircon keluar kat belakang. Okay, so tadi kita tengok third row seat, kita tak jumpa macam nak set dia punya aircon kan. So sekarang ni dia punya arrangement ni dekat sini. It's quite an interesting way dia orang present. So kita dekat hatchback. Sekarang kita nampak seat depan. Ada satu arrow ni. Jadi second row punya adjustment pula. Dan nak lagi sekali, pergi third row punya adjustment pula. So sekarang kita tekan, hidupkan 1, 2, 3, maximum. Dan ada angin. Interesting way of presenting the information.
Okay, sekarang ni banyak kereta dah tunjuk enjin, tapi Jayco went the other way and tutup habis semua. Enjin langsung tak nampak. Kau boleh buka ni dan kau boleh nampak dia punya cam cover aja ataupun the plastic above the cam cover dengan tempat isi minyak hitam, dan sebelah sini ada akses kepada bateri, and that's the other thing yang you boleh isi ialah you punya orang panggil windshield washer. Coolant pun tak nampak kat mana nak letak. So there's no access to the coolant at all here, which is an interesting thing. Aku nak tunjuk kat engkau dia punya engine ni sebab nak tunjuk kalau boleh nampak gearbox fancy tu, tapi tak boleh nampak lah. So kalau you nak tengok dia punya coolant ada kat dalam ni, reservoir ni, tapi kena turun bawah yang nampak kat sini. So nak isi coolant ni kena buka this top cover, which is well, I don't know. Banyaklah kerja sikit kan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Banyak skru lah. 12 skru aku rasa nak kena buka baru boleh top up dia coolant. Jangan dia overheat tengah jalan sudah lah ya. Okey, tu dia Jayco J8 first class off-road, kata Jayco. Well, it is an interesting product aku rasa. Kalau you memang berminat kenderaan SUV dan you kind of think like this kind of Range Rover kind of thing where you have a fancy schmancy Range Rover, fancy schmancy off-roader tapi ada betul-betul function off-roader tapi luxury, this is one option yang you boleh pilih. And aku rasa kalau you tengok dari segi features tak kalah, dari segi gaya pun it's kind of a nice premium looking product, dan bila masuk dalam kabin memang hey, it is first class. Okey, sampai situ aja video kita kali ni. Tolong komen banyak-banyak sikit tentang kereta ni, dan macam biasa tolong tekan butang like dan butang kongsikan dengan kawan-kawan. Dan yang mana belum melanggan, tolong aku sikit tekan butang langganan dan butang loceng supaya tak ketinggalan bila kita muat naik video terbaru. Pemandu Malaysia, Pemandu yang berhemah. Kita jumpa lagi insya-Allah.